naturaleza en esta parte de acá, vaya que se ve bastante imponente, y todo esto de adentro tiene accesos para que la puedas recorrer. Vaya que está bastante grande toda la serranía de estos alrededores de aquí de Xochitlán, y pues no nos queda de otra más que te encomiendes al santo que tú quieras y empezamos a recorrer, porque sin duda que pinta que va a ser otra experiencia bastante chida.